Hello guys, nolu thumbnail dém kala kindumei pé silok bikhoy sé okkoji. Nolu YouTube lo lodémei kabek dak, mane lekeké 1 toka ba 2 toka édémpin ngolukké chikka mane okkai guta poisang duyemílo 5 lakh ko pado, 10 lakh ko pado émna prai ngolukké YouTuber sin lubitila dudak. So odok légangé nolum lekeké éddíko poisang duji sé katok tamara so boraila létung. Ok, édém nolum silo dekhaiye orokké sékai jodi lagidang mílo ba aropé aropé kopak lado mílo ba sé poisang sokki poisang pala dang mílo nolu nissoy comment bilang. Orokké nolum dekhaiye lekeké oko oko poisang duji. Ok, lekek tractor kan load poisang sin dung, édém léngkan mabong. Ok, silo nolum longko pakka matila dungai, sé guta poisa sok bikhoye nolum léngkan bipé émna. Ok, silo finally nolum masala léngkan bipé émna bihekké video sém bonai dung. Ok, nolu jodi kopak ladang mílo ba rénék pa mílo nissoy comment ko bilang. Sé 10 poisang nolu kabegei dupé. Sé dé ekhon kabegei mang karon sé tam color ngolukké golden color ém pirang notpung kumíl aipé kampoye. Kintu bukurang bugan narung sé sin dung. Sri Mata Bishnu. Mata Bishnu kémpak YouTube lo prai tanié luktila dudak sé katok Mata Bishnu ké. 1 tokiye. 1 tokin Mata Bishnu ké kané poisangé, gutangé katok. Asol lekeké mane ain color ro gamyemílo sé, katok sé argomé bugam kabong hupak sé asol dé mopung kumíl tong émmílo, lute dan narung tamém pidak. Karon sé tamé ekhon okko ekhon mane undan dak orokké mamor sé dugla, mamor sé dugla kabek mang prai sé katok nolu. Mamor buglarung. Ségar dam yainém pidak ngok. Ngok mangkampé ségar dam yainém pidak. 1 anna émnam dé Indian 1935, 1935, 1935 dok poisang dung sé katok. Ok, sésin katok, sésin lekeké 1 tokké. 1912 son dokké sé katok. Guys, orokké nolu katoipé biswas mamílo mane kusura poisa sokki dik dung sémpé lekek poisang ong ebong sé appu sé. Tema so kangkano ko masul letak. Orokké nolu jodi lagiru mílo comment bilangkuk. Émumpé ager kamapé YouTube channel kulin kulire émumpé líkdo son orokké aro son misi son ngosin biswas mang. Jodi lagimílo mane kapé nolukkésin ukum no dumílo nolusin kolaye ba éddíko padan nolusin kalaye ngok channel juge orokké sé tu koppo namabong hém lela muilo kamang. Émpila jodi rénék pamílo nolu nissoy comment bibilangkuk orokké nolusin kolaye éddílok gíkan ba kapé koton orokké sé gutango dé. Orokké ngolukké load sin dung lekeké 20 tokké, 5 tokké, 10 tokké, 1 tokiya, 2 tokiya load sin dung orokké nolu arorupé lagimílo orokké kalaye WhatsApp juge, WhatsApp juge nolu kalaye orok légangé silo video sém bihekké bonai bito orokké sokgolong madubong.